Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. Ялсаманца кхаъ баьккхина йолу 15-гӀа Ӏамал. Деца-ненаца дика хилларг ялсамане вахана. МуӀавия ас-Саламис дуьйцу, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а вахана, элира ша: «АллахӀан дуьхьа хьоьца джихаде ван лаьа шена, къематан дийнахьа шена меттиг хир йолуш, ша ялсамане гӀур волуш». Элчано хаьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Нана юй хьан?» аьлла, «Нана дийна юй хьан?» аьлла. «Ю», элира ша. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ДӀавало, хьайн ненаца дика хила, вало, хьайн ненаца дика хила». ДӀа а вахана, вукху агӀор тӀевеара ша Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀе а веана, юха а хаьттира ша: «ХӀай АллахӀан Элча, АллахӀан дуьхьа хьоьца джихаде ван лаьа шена, къематан дийнахь шена меттиг хир йолуш, ша ялсамане гӀур волуш». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха а элира шега: «Нана дийна юй хьан?» аьлла. «Ю», элира ша. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха а изза жоп делира шена: «ДӀавало, хьайн ненаца дика хила», аьлла. ТӀаккха ша дӀа а вахана, Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийсса дуьхьал тӀе а веана, элира ша: «ХӀай АллахӀан Элча, АллахӀан дуьхьа хьоьца джихаде ван лаьа шена, къематан дийнахь шена меттиг хир йолуш, шена ялсамани хир йолуш». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха а изза хаьттира шега: «Нана дийна юй хьан?» аьлла. «Ю», элира ша. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира шега: «Декъаза ма вала хьо, дӀавало, хьайн ненаца дика хила, ялсамани цуьнан когашкахь ю хьуна», аьлла. ХӀара хьадис Ибн Маджас дийцина, 2781-гӀа лоьмарца.